Bonjour tout le monde, bonjour et bienvenue au cours de français communautaire. Je m'appelle Monsieur Léo ou prof Léo, it doesn't matter. And je suis votre prof de français ce matin. Bienvenue. Um, oui, bienvenue, bienvenue. Je suis content de vous voir ici. I'm very happy to see you here. Aujourd'hui, on commence une nouvelle leçon qui s'agit des maladies qui concernent le corps. We're working on a new lesson in the book. We're working on les maladies. Les maladies, qu'est-ce que c'est les maladies? Sicknesses, very good. And we're working on sicknesses in the body. We're going to be discussing, if you can see from the title today, I didn't put it in the title, but we're working on une lecture avec Thomas, Maman et Papa. Et il parle d'une rhume. Une rhume is like a cold in French. That's how they call it. So we're going to be looking at that today. So very good. Going forward, we're going to keep on moving with Rolla Languages book number 2. That is a more advanced book, and it has more grammar and grammar and more advanced exercises, which are very important when learning French. I will also be bouncing around. We have a new Rolla book too. As you know, because we have been curriculum developing, so my colleagues have been wonderful with that. So yeah, so we have a nice book that just came out. So I'll be bouncing between this book and then the new book that we just came out with. Yeah. So if you have any questions before we get started with the lesson, please leave them in the comment section below. Let's get started. Now, the first thing I always ask you guys, j'ai toujours demandé de vous, c'est ça. Quelle est la date aujourd'hui? Tout le monde? Est-ce que vous pourriez répondre à moi? Could you respond to me? Quelle est la date aujourd'hui? Can you put it in the comment section if you know the date? Now, keep in mind, the French do the date a little differently than what we do. They put the day first, and then the month, and then the year. So they would say, aujourd'hui, remember our little formula? Notre petit formule. Aujourd'hui, c'est quoi? C'est mardi ou jeudi? C'est mardi, très bien, parce que c'est... oui, c'est mardi. Non. C'est jeudi, pardon. Aujourd'hui, c'est jeudi, because today's Thursday. I thought today was Tuesday, but I don't know, excuse me. Aujourd'hui, c'est jeudi, le 7 janvier 2021. Hop, I haven't updated that, excusez-moi. Let me fix that for 1 second. 2021, répétez, 2021. So, aujourd'hui, c'est mardi. Non, aujourd'hui, c'est jeudi, le 7 janvier 2021. Très bien. It's a new year. Now, autre question, c'est ça. Quel temps fait-il? Quel temps fait-il? Aujourd'hui, you don't have to say aujourd'hui, but you could just say, il fait, il fait, aujourd'hui, il fait soleil, because it's sunny outside. Il fait froid aussi. Il fait, je sais pas, il fait froid, il fait températ, it's temperate. Il fait, je ne sais pas. I haven't been outside, so it's kind of tricky to guess, but I look out the window and oui. Bon, très bien. Okay, let's jump into the lesson itself. Tac. Bon. Now, here we go. Lecture. Next class, la classe prochaine, je vais vous montrer le vocabulaire pour le corps. C'est pas important aujourd'hui de comprendre tout ce que je dis. It's not important to understand all that I say because I will break down each section that's discussed.
Except here, we will break down this vocabulary together next class, and then we'll probably do a grammar lesson. Like I said in my previous videos, I like to do one day where we do lecture, one day where we do grammaire, because it's important. Or I don't like to do grammar both days because, you know, that can get kind of boring for some people. So I like to mix it up a bit. Excuse me. Ok, bon, lecture. On va commencer ici. Thomas, papa et maman. We have three people. Nous avons trois personnes dans ce lecture et ils sont très importants de ce lecture. Et oui. Mais dans la lecture, il y a beaucoup de questions qu'il s'agit du corps, de body, et il faut que tu comprennes ce que je dis et je serai très lentement avec mes réponses. I will try to be very slow with my responses so we can take our time. Bon, lecture. Nous avons Thomas. Thomas, qu'est-ce que c'est un rhume? Est-ce que c'est une maladie grave? We'll read it all together and then we'll break down each one. Papa, non, ce n'est pas une maladie grave. On tombe souvent malade pendant l'hiver quand le temps est mauvais. On n'a pas besoin d'aller à l'hôpital, on doit simplement rester à la maison pour se soigner et se reposer. Est-ce que ça fait mal? Papa, parfois oui, on a mal à la tête ou à la gorge. En général, on est fatigué. Quand j'ai un rhume, je ne suis pas très efficace au travail. Maman, tout le monde est différent. Moi, quand je suis vraiment enrhumé, j'ai mal partout. Je deviens amorphe et je ne peux rien faire. Je dois rester au lit. Thomas, est-ce qu'on a le droit de sortir de la maison quand on a un rhume? Maman, il faut faire attention. Quand il fait froid et pluvieux, c'est mieux de rester à la maison. Quand il fait beau, on peut sortir dehors avec un manteau et un charpe. Quand il faut toujours prendre ses médicaments. Et c'est tout. Très bien tout le monde. Let's break down each phrase, chaque phrase. Répétez après moi tout le monde. Répétez. Tac, tac, tac. Répétez. Maintenant, répétons avec moi. Très bien. Oh, excusez-moi. Thomas, qu'est-ce que c'est un rhume? I want to say une rhume, but it's not. It's un rhume. What is un rhume? A cold, right? Qu'est-ce que c'est? That is what is. Un rhume. Est-ce que c'est une maladie grave? Is it like a very bad sickness or like a big sickness? Papa, non, ce n'est pas une maladie grave. No, it's not a big sickness. On tombe souvent malade pendant l'hiver. In French, they say they fall sick. In English, we say to become sick. I became sick or I am sick. We use the verb to be. But in French, they say tomber. Tomber malade. To get sick. We say to get sick too. On tombe souvent malade pendant l'hiver. One gets sick, basically, during the winter. Quand le temps est mauvais, when the weather is bad. On n'a pas besoin d'aller à l'hôpital. On doit simplement rester à la maison pour se soigner et se reposer. On n'a pas besoin d'aller à l'hôpital. On n'a pas besoin d'aller means one does not have to go to the hospital. On doit simplement rester à la maison pour se soigner et se reposer. One must simply stay at home to care for themselves and to relax. Se soigner is reflexive. It's the action of doing it to yourself. It means to care for yourself. Et se reposer means to relax. Very good. If you add ANT to soigner,
if you cut off the ER and add ANT, that's the job. That's the job. So, je suis un soignante. I am a caregiver. Est-ce que ça fait mal? Does it feel bad, basically? Parfois, oui, on a mal à la tête ou à la gorge. Some rather, yes. One has a headache or a sore throat, basically. Avoir mal à la tête. Remember, I don't think we looked at the. Maybe we might have. I think we have looked at vocabulary from here. The more I think of it, maybe that was my other class. If you say avoir mal à, that means X hurts, basically. So you could say avoir mal à la tête, à la gorge, à la bouche, à la nez, à les oreilles, or something like that. That's to say something hurts. Ou à la gorge. La gorge is the throat. En général, on est fatigué. In general, one is tired. Quand j'ai un rhume, je ne suis pas très efficace au travail. Quand j'ai un rhume, when I have a cold, je ne suis pas très efficace au travail. I am not very efficient at work. Ok. Maman. Tout le monde est différent. Moi, quand je suis vraiment enrhumé, j'ai mal partout. Je deviens morphe et je ne peux pas rien faire. Je dois rester au lit. Tout le monde est différent. Everyone is different. Moi, quand je suis vraiment enrhumé, me, when I am very cold-like, basically, like enrhumé means like flu-like, cold-like. J'ai mal partout. I feel bad everywhere, all over. Je deviens amorphe. I become like amorphic, and I cannot do anything. I must stay in bed. Je dois rester au lit. Je dois is devoir, the verb devoir, and the conjugated form, it means to must or to must, basically. It's like a command almost. Rester means to stay. Au lit, in bed. Thomas, est-ce qu'on le doit de sortir de la maison quand on a un rhume? Do we have the right to leave the house when one has a cold, basically? Does one have the right to leave the house when one has the cold? Le doit is the right. Qu'est-ce qu'on a? Does one have? Remember this word a right here. That is the verb avoir that is conjugated in the il, elle, on singulier subject pronoun. Le doit is the right. De sortir, to leave. The reason why I say to leave is because we have it in the infinitive form right here. It's not conjugated. The rule in French is you have the first verb in the sentence that's conjugated, the second verb's in the infinitive. Très bien. So, on a le droit de sortir de la maison quand on a un rhume. I was about to sneeze. Excuse me. De sortir de la maison quand on a un rhume. Does one have the right to leave the house when one has a cold, basically? Maman. Il faut faire attention. It's necessary to pay attention. Remember, il faut means it's necessary. Now, I told you in previous classes, faire means to do or to make, right? But in this context, when you attach something to faire, faire also can change meaning. Like faire attention, faire semblant de, faire, I can't think. None of them are coming to my head right now except those. When you attach faire attention, that means to pay attention. Like it translates to that in English. They say to do attention or to pay attention to make attention in French. This doesn't make too much sense in English when we translate it. Il faut faire attention. It's necessary to pay attention. Quand il fait froid et pluvieux, when it is cold and raining, pluvieux, il pleut, right? Now there's more than one raindrop in the sky, so that's why they have to change it to the EX ending because there's more than one raindrop. Raining, that's what that means. You could say il pleut, but when you attach c'est pluvieux, that's when you're describing it in general. C'est mieux de rester à la maison. It's better to stay at the house. Quand il fait beau, when it's beautiful outside, on peut sortir dehors. One can leave
outside. One can go outside, leave outside. Avec un manteau, with like a light jacket, et une écharpe and a scarf. A manteau is like a pullover, but not like a sweater, but like a windbreaker almost, or like a long jacket. Depends. Il faut toujours prendre ses médicaments, and it's necessary to always take your medications. Médicament is medication. C'est is the way to show your. Very good. Est-ce que nous avons des questions? Si vous avez des questions, si vous poserez des questions, n'hésitez pas à les y mettre dans les commentaires et je vais je répondrai quand j'ai le temps. So if you have any questions, please put them in the comment section in the video, and and I will respond to them when I can. So boom. So that's all I have planned for today. The lesson was kind of quick today, but I hope that you enjoyed the lesson. I hope you had fun. That's the goal of this lesson. They're always to have fun. They're not to be stressed. You're not supposed to be nervous at these courses. They're supposed to be a fun time. Yeah. So I hope that you enjoyed my lesson today, and I will see you next. Je vais vous verrai le mardi prochain. Le mardi prochain, c'est le 11 janvier. C'est le 11 janvier 2021. Bon, au revoir tout le monde et j'espère que vous passerez une belle journée aujourd'hui. Il fait beau aujourd'hui, je pense, mais il fait un peu froid. Portez vos manteaux, s'il vous plaît. Wear your jackets. Ok. Au revoir tout le monde.